Nath Nuer News. Gua message mɛ a wä kä yɛ yɛn supporter i̱ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ti lar jɛ nhɔk yɛ Riek, including Lirɛŋ ɛn cɔal ɛ Ruɔt Waw. Mi lar yɛn ɛ kɔn i̱ ba ni i̱ luɔm kɛ nɛ yɛ ja̱a̱ŋ cuarɛ ja̱ pɛl ɛ ruëëc i̱ Riek Machar i̱ ja̱ lum kɛ kɔ kɛɛl bä. Kɔn ca bi ca̱a̱t kɔn Nuääri. Kɛ di dhɔɔli mëë wä kɛn ket kä dɔ̱ŋ piny ɣöö liɛl nyal bɛ yun kɛ bɛ lɛ dhööc. Kɛ liɛl gat kä bɛ yun kɛ bɛ lɛ dhööc. Gat liɛl nyal bɛ yun kɛ bɛ lɛ dhööc. Mi wee pak ci bi car agɔaa kɛ min bi lɛt kärɔɔdu. My people, especially kä dhɔl. Privacy cia kui̱c, mɛ cɔal privacy cia kui̱c. Ɛn wä brand kɛ tɛ cia kui̱c. Ɛŋu, ɛ yɔ nyal bi yɔ tekɛ lɔl wa yɔ ji̱ thin. But ɛŋu kulɛ la wiak bi rɛy ŋiɛth kädu. Ɛn ɔ bi nyal bi expose ba wä nɛnɛ nɛ ci kɔ̱kiɛn. Ɛŋu la wiak bi rɛy ŋiɛth kädu. Ci guic ɛ nyan nath ɛnɔ mɔni kua lɔ guic ɛ nɛ ci kɔ̱kiɛn kä social media. Kula ŋun tayɛ kɛ tɛ ci marɛ. Tayɛ kɛ tɛ. Being a Nuer sugar mommy is not easy. When your salary is out, they call you baby, honey, sweetheart, darling, sweet, sweet names. But the next day, they be like, "Mandit, Aboba." What the fuck? Peace is never an option. Yɛn guan wär ca ri kun jek. Wi̱i̱ yɛ luak Kuɔth kɛ makeup ni. Bia wɛŋkun ku thiɛŋ kɛ foundation. Bia ri kun bil and all that. Ite Kuoth wi̱i̱ yɛn a pal. Wi̱i̱ yɛn pal Kuoth wal yɛn go̱rɛ cɔw. Stop confusing us. Mu yɛn pal Kuoth ya ka ta̱ ji̱ Gambɛl, ji̱ Gambɛl lɛ yɛn kɛ ŋu. Ma la kɛ nɔ luak Kuoth baŋ a thil makeup thil ŋu. Bia wen gɔaa ti nai ka Adis. Adis cɛ pay a mandun. Wi̱i̱ a baŋ. Kɛ cɔw ŋuan wi̱i̱ yɛn kɛ mac luak Kuoth ɔ. Cia thil cɔw wup cia ri kun muc makeup ni wi̱i̱ yɛn go̱r kɛ cɔw luak Kuoth. Ite Kuoth wi̱i̱ yɛn a pal cua Kuoth cɛ kä. A bek cɛŋ Kuoth ci lɔcdɛ wä tɛth kɛ yɛ. Wi̱i̱ a baŋ yɛn ba yɔc jɛ kɛ yɛn shapeless ni luak Kuoth. Cia naŋ ɣɔ̱ nɛ rier rier. Nɛmɛ ɛ message kä yɛn buɔt buɔt diaal ti la ruac ɛ buɔt buɔt. Ci duɔɔr ɛ car mi bä raar wi̱i̱du. Kɛ ɣöö duɔɔr mi ciɛ car kä cɛ bä raar ɛ yieenku la ja luäŋ kɛ lätni. Lakin duɔɔr mi ken yɛ car ɛ kɛn ɛ bä raar ɛ yieenku la ti buɔt buɔt. Ɛ gɔaa guic ɛ wum wum nɔ bɛ kɛ nyin i̱ ci nyin lɛl a cual kɛ mi̱er kɛt. Kɛ ɣöö raan ci lät da̱r ɛ du bä buɔ̱m cikɛ dee mat. Dee wi̱i̱ a but rɛy luaak Kuɔth kɛ 16 hour. Kä bi bin bu kä bi bin niɛn ɛ lulut kä Gambɛlɛ. Wa ji̱ kui̱ri kɛ yu. Jɛn ni ti la Baibol lat kä WhatsApp. Tiɛɛr mɔrikun ci kɛn ŋɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Ya tiɛɛr mɔrikun ci kɛn ŋɔŋ ɛlɔ̱ŋ bi ram ɛ ben kɛ tiɛɛr man bɛ ŋä ben juɔ̱ŋ ni tɔmɛ ɛ tɛmɛ ni Isaiah verse 12 to John 13 kiɛ Elizabeth 12 kiɛ Jeremiah 12. Tɛmɛ cɛ ŋɔ nyuɔth ɣɔn nɛnɛ tɔ kɔn i̱ bi kɔn kuɛn. Wa tiɛɛr mɔr kuɛn. Wa tiɛɛr mɔr kuɛn ɣɔn Elizabeth kiɛ John 5 verse 12. Wa tiɛɛr mɔr kuɛn kä Baibol. Ha? La yɛn kun mɛ la kɛ. Ŋän cä wa yɛl i̱ cɛ rɛ bi guɛ yɛ yɛl a tɛm la rɔ da gɔrɔ ni guam mɛ ni mi la da Baibol. Lar yɛl a. Tiɛɛr mɔr kun kuaŋ a li̱p alɔŋ. Ŋän ji̱th mɛ li̱w ɛn ɛ li̱w ɛ kui̱dä. Ŋän ɛ ŋän gua̱n duäri mi di̱i̱t. Kɔ ciɛn ɛ wanɛ ɛn tɔɔr ram mi kuoth ɛ gua̱n duäri. Am I accepted. Bäkɛ heaven. Ba nyiri. Yala nɛ mɛni. February. Pay rɛw de ja ben. Pay rɛw ja ben. Ŋäc kɔn lɔcdɛ pay rɛw. Ji̱n mi ji̱ ram mi tekɛ boyfriend. Kiɛ ji̱ ram mi ca kuän. Kä gua̱n dhɔr thilɛ yo̱ kiɛ boyfriend thilɛ yo̱. You know. Ku make sure ɣöö nɛnɛ tɔ ɛ liɛl ɔ cɛ luɔth. Okay. Liɛl ran kɛ ɣöö ca luɔth ɛ wut di̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛnyɛ yio̱w kä lɛnyɛ ciɛk kɛ la kam kɛ ji̱ kä lɛnyɛ gaat. Kɛ ɣöö run mɔ yɛn te piny run. Cɛ luth. Kɛ ɣöö ben wee carɛ ni tɔ nyɛ ŋuŋ mɛ ɛ liɛl ɛ a luɔth ɛn ɛ luɔth ɛ yɛ baŋ kɛ ɣöö a lɛ ben many piny. Kä ji̱n bä ni ji̱ nyam mani bi car wä nɛn tɔ wä mɛ liɛl ɛ kɔŋ luɔth. Cɛ cɛ dhɛ yɛ cam. Mi bɛ dɔŋ kulɛ go̱r kä ci wän. Make sure ɣöö liɛlu cɛ luɔth. Liɛlu mi wee luɛth cäŋ wee i̱ ba̱ny piny. Ɛ big win kä ji̱ nyama. Ku make sure. Tämɛ TikTok la kɔm mi na wä kunɛ kueth kunɛ kap cuɔ̱ŋ thilɛ mi gɔaa mi lät yɛn a thi̱n. Riet tɛ gɔr la yɛn ka lät la wä ku yɛn wasting your time. Thil ram mi dɔl ɛ, thil ram mi den a lo bɛ ti riet mɔ bɛ la naŋ bɛ life dɛ bɛ la wä. Gɛr kɛ jɛ no kɔn wä ri ŋäc kɔn ɣöö nɛn tɔ tiɛr man kɔn we don't ci kɔn give a fuck riet gɔw. Yɛn a tiɛr mɔ la bä kä TikTok ni ɛn tɔ bi ruac Kuɔth bi bä lat i̱ ŋɔth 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 ŋɔth. Bi na ben jɔk tiɛr mɔ ben gua näk both thin bi na ben jɔk ni ɛn tɔ i̱ yɛn Kuoth i̱ pal kɛ jɛ. Yɛn a tiɛr mɔ TikTok lɛp kɛ jɛ kɛ tiɛr mɔ ni. TikTok lɛp kɛ jɛ kɛ tiɛr mɔ bi na bi tiɛr mɔ bi na ben jɔk ni ɛn tɔ i̱ pal kɛ Kuoth. Yɛn a tiɛr mɔ la kɔn a lueth i̱ bi na kul ben jɔk pal kɛ Kuoth i̱ puɔ̱c. Ci tiɛɛr mɔr puɔ̱c. Yɛr a tiɛɛr, na I don't even think mama ti kɛ tiɛɛr. I don't even think mɔr kun ti kɛ tiɛɛr anyway. I don't think so. Ala ɣöö jɛn ŋän la ɣöö liɛl ba päl. Liɛl cɛ nam go̱rɛ ba la di ni mɔr. Okay. Tiɛɛr mɔr kun ci kɛn ŋɔŋ ni caŋ la kɛn ŋɔn ɛn tɔ̱ liɛl cu la liɛl cu la rɛy ciɛ mi lat kɛ lɔŋ kä ti yɛn kɛ liɛl. Liɛl kuri aŋu kuri liɛl ɔni kä liɛl ɛ mɔ wani yin dɔr kɛ jɛ why you kuri ŋɛt kuc ɔlɔ kuri la lɔ ŋu. Kä wani yin kɛ dɔr kɛ jɛ. Anyway, liɛl cɛ na bi lat ni mɔ jɛ ma last time kɛ ba lat. Tiɛɛr mɔr kun bia ŋa liŋ ni na tɔ tiɛɛr mɔr kun ba yuni tiɛɛr. Kɔ liɛl mi ca lo̱k i̱ ba lat ba pal Bol Brown. Bol Brown a jɛn bi lat ɔni kɛn ni ti kɔn. Ŋɛn bɛ tiɛɛr ba use. Tiɛɛr mɔr kun. Be prepare. Wa tiɛɛr mɔr cɔl nhɔŋni ha. Ala ɣöö tɛmɛ ni yɛn nuŋ mɛ nuɔri la ɣöö bia wä mun ala ɣöö kan li̱el kun kan kä luɔth cɔwkun. Wä nuɔrɛ mi cɛ rɔ, wä nuɔrɛ mi cɛ rɔ, mi ci biɛn wi̱i̱ kam raar mɛni tikɛ du. La rɔ da bar kudu. Po̱cɛ kɛ ji̱, kä ji̱ ciekdɛ. Nyama. Liŋ. Go̱r rɔ Black Nyayo. Black Nyayo muɔc liɛl wee luɛth. Hey, liɛl wee rɛc ciɛ kun wee a thal man dɔ̱ŋdɛ. Tuɔlɛ paper yi bi kɔk nyɔk. Bi rɔ taŋ, bi rɔ taŋ, bi rɔ taŋ, bi cum ku Jesus. Jesus ina cu kurɛ baŋ. Cu na kurɛ gɔ ina duɔr. Duɔr di di kɔk la kɛn nhiam bi kulɔ kudɛ. Nyama ɣɔn wä ba liɛl wä ba luɛth. See how I feel bi kulɔ kä heaven. Try it. Ɣɔnɛ.